Nyob zoo tsoom phooj ywg na, hnub no lawv coj nyiaj sib nraus na, coj twm sib nraus na. Saib saib mus saib lawv cov nraus li cas na yom. Tsis yog tus xyoob ib os, tus xyoob ib hawj theev ntag mas. Saib nej cov phooj ywg na. Puab tuaj ntes los cov thawm nrau nyuj xwb mog, puab tsis ntes twg. Txiv nyuj dawb na. Ua li mas. Tau xav nrau heev ne. Puas los mas yawg? Caj tom ntej no seb. Ntag, caj tom ntej no seb seb. Koj tus hawj ntag na. Koj ntsis koj tsis ua lus sav ntsis ntag os. Saib na tsoom phooj ywg na. Tus no ib yam ntag na. Koj xub muab rau koj txiv na, muab tus pam. Koj rwg koj zawm zog teg os. Ob tug ko nrau ib yam ntawd los tau na. Ob txwm kuj. Ntaj sib ntaj lauj, ib kis viaj. Sim na tus nrad no. Seb na. No ib kawg na, tus no hwj heev. Tus rov qab nrau tus tas na, tus yeej na. Ub, tus tas lwj kawg tus nuav hos. Ob tug sim seb na. Ub, tus ib kawg suav na. Tau nrau zog. Ua, tau nrau los mas. Suav tus lauj heev theev. Txhob tso hlua li os. Tso txwm kub. Yog txais tus xav npluav ho quav xwb. Tso luag rua tug nrau tsis los mus suav tug. Tus tswv mas swb na, nyuj tsis swb. Tsis hais li tus. Qhov twg mas yeej na hnub no na, lawv cov qaib tsaug tsaug zog xwb. Tsis kam tso nrau xwb na, ib pliag mam tso nrau no. Tus no mas hawj heev tus no. Tau coob tau heev na. Tus tau tus swm tus no thiab na. Nrau ob tug. Sib tus no na. Tus tau lub dua tus no, tab sis mas lub civ yau zog sub. Kuas yog tus zoo kub kuas yog tus tsis nyuj luj los twg xwb. Kuv tso nrau nyuj li xwb, koj cab no nrau nyuj tsis yawm los twg. Tsis yog nrau tus no, nrau lwm tus. Tus no tus txiv dawb no thiab. Txiv ntsuab sib nrau na. Los siab saib seb zoo li cas na ib tsoom phooj ywg na. Saib na, los siab saib tsoom phooj ywg na. Tso sib nrau na. Koj tus nyuj cas thaum twg tus nrau ub los pheej ev ev, ho nyuj lub los tus ev ev na. Thaum nab nab koj ne, yog nrau mas npluav ntag ne. Koj tus swb tag zig voj. Tus tub tsoom vim ua num tau ho. Nyuj laug nrau tsis muaj ntxhab npaum cov nyuj nyuj tag. Koj mas plag nrau mas nrau plag tsis nrau cia li nyiag mus nyiag os. Kuv los nrau mas nrau ntev. Ob tug kub tsis hais li. Tab lub civ yau zog ib xyooj tug. Cov ua ib ntsis npau taws txhob lawv li, ib ntsis npau taws zog cov me lawv ntshai lawm. Nyiag nrau mas nrau os, kuv yog txhob txwm cab nrau rau taj ces nrau koj xwb. Tiam sis npaj ob tug dlha tus txam thawj os, ntxeev los hlo ib tug xwb. Ob tug no tag sab ib tso sab, ob tug hais rau ua num tsis ua lawm. Txhob ntug tom qab. Tsis cov npau taws thiab ne. Tus txawb ko npau taws tod. Nyias nyias nug nkaus moog moog tom tej ya nab rab qoob lug ob peb ntsis rau lawm. Ces ib plag nrau sib zug xwb os. Yog tus zoo kub tawg. Nyob ntawm tshav no mas tsis ntshai hab na. Tau nrau li hos. Hab yuav tsis tau los sim li os, yuav tsis tau los coj nrau li os, yuav tsis tau. Ib plag mas npawg Suav tus hab txiv Xyooj tus mas mam nrau hlo li os. Ob tug txeeb tag ob tug cov ne. Yog tus coj mus txuj av, yog tus tsis mam. Yog tus mob sib hum, yog tus nrau av lawm. Koj mas mob kub ntwg ne. Kuv paj lawm nyag moog nyag xwb na. Tab tsam, tshuaj tsam, xuab, ib chim tsaus ntuj li muaj. Suav num xwb. Ob tug koj tsis nrau. Ua koj plam tshav ntuj kub ces coj. Ntaj ntug txwm kub ntsis kawg hab kawg yau. Tsis yog kub, mus tsis xav yag kawg xwb tsis muaj qhov kws nkhaus nkoo tuaj ua kauj ne hov. Qhov chaw tsis yog qhov chaw nyuj nrau cuam. Nrau, tsis nrau, nrau tsis nrau ob tug koj na. Tsheb no nrau tsis nrau, muab me tus rhuav puab yuav tus coj lug nrau li lom zem os, ces plam tshav ntuj kub ces. Ob koj, me tus koj tias ib yam yam xwb. Tsis xav twb tuaj hau li. No ua tsis tuaj tus qab hu vuj yem ntej ntag na. Txiv Xyooj tus mas npawg Suav tus mas dlawg hlo Txiv Xyooj tus li. Ib ko.